Bonswar e bienveni pou enn lot program News Extra. Sa semenn nou pe selebre lasemenn labita ant le 4 ziska le 8 oktob. E biensir, dan program ozordi pou koz zisteman lor sa size, e sekreter prinsipal pou lakaz, Misie Denis Babe. Bonswar. E biensir, sef exekitif HFC, Misie Ronnie Palmy. Bonswar e bienveni dan nou program. Thank you. Pou koumanse, PS, dir nou enn tipe sitiasion an se ki konsern lakaz dan pei, ki manier li ete an se moman? Bon, an se moman, nou ena enn demann aktiv, setadir bann dimoun ki ena aplikasion avek nou ki pe peye, enn tipe par lao 2850. Nou ena apepre 1600 nou bann dimoun ki ena aplikasion avek nou, me selman ki pa pe peye. E anmemtan, nou ena bann klian ki pe demann nou transfer sorti dan lasam pou al dan de lasam, baze ouswa dan de lasam pou al dan trwa lasam. Zot osi, zot kontribie towards nou demann pou lakaz, akoz ler nou pe planifie nou bann alokasion, nou bizin osi fer lespas pou sa bann transfer baze lor zot spesifikasion. E nou ena enn tipe par lao 600 e kek dimoun ki inn apply pou loan, zot bann dokiman i dan proses. So sa, an zeneral, enn ti snapshot sitiasion. Eski ena lakaz pou sa kantite laplikasion? Bon, lakaz limem, li, i determinn baze lor alokasion bidze avek program konstriksion. Pou lemoman, pou sa lane e prozeksion pou lane prosenn, nou ena enn besman dan kantite lakaz ki nou planifie fer. Sa e spesifikman akoz apropriasion bidze ki nou gagne pou sa lane pase avek pou sa lane ki nou ladan avek lane prosenn, ki koz enn tipe avek nou sitiasion aktiel ekonomikman. So, nou ena enn ti besman, plis ki 60% konpare avek nou labitid, kouma nou abitie fer, ant 300, 350 unit, inn desann up to 140 units. E sa, i pou ena, pou carry over ankor lane prosenn, kot nou pou ena sa besman dan kantite unit ki nou fer, konpare avek bann lane ki nou pe dir bann lane normal. E avan nou al pli lwin avek sa, CEO lor kote HFC, PS inn mansionn loan, ki manier pe ale lor kote HFC? Ah, kiksoz pe al bien. Dan bann letan ler komansman COVID, nou pa'nn zame aret donn loan as such, me selman nou ti slow down enpe, akoz nou ti plito pran enn lapros enpe kosion, akoz nou ti aware ki pou ena dimoun ki pa pou neseserman kapav pey loan. E nou gran krentif ti bann dimoun ki ti with existing loan, si an ka zot ti perdi lanplwa. Me selman nou fier pou dir ki, despite inn ena bann challenges, mazorite, kapav dir, preski tou dimoun pe fer peyman zot loan. E sa inn fer ki, depi Zin, Ziliet sa lane, nou'nn rekomans loperasion full force. Nou pe asiste dimoun parey nou ti normalman pe asiste. E problem repeyman pa enn issue pou nou, akoz depi ler pei inn ouver, koumsi inn aranz sitiasion enn bon pe. E bann dimoun kekfwa ki ti dan tourism sector ki nou ti enn tipe, kapav dir sa, enn tipe per, si ou kapav dir, pou donn zot, akoz nou pa ti konn, koumsi nou ti uncertain about their employment status. Sa inn improve enn kantite, so nou back to normal. Lor kote minister, eski inn ena okenn sanzman avek sa pandemik? Bon, ena bann diferan lefe ki nou'nn vwar, sirtou ki koz avek lor kantite unit ki nou pe met online, e nou'nn vwar pou dir ena enn sanzman an term lapros nou bann klian. Sirtou avek kantite dimoun ki either zot pe cancel zot aplikasion, ouswa zot pe rod bann lot alternativ. E ler mo dir rod lot alternativ, toukour, all along, nou, atraver partnership ki nou ena avek HFC, nou ankouraz nou bann dimoun pou rod bann second housing loan, housing loan si zot ena propriete, ouswa bann housing extension. So, nou vwar enn ti increase lor bann aplikasion ki pe antre la, kot bann dimoun pe demann bann solision alternativ konpare avek si mo pe fer lakaz, savedir zot pe get bann lezot solision dan striktir fami mem, ouswa dan bann propriete ki kekfwa mama ena, fer second house, ouswa house extension. So, ena enn increase lor sa bann kote. Me par kont, dezorme, nou vwar osi pou dir ena bann dimoun, lefe ki zot pe konstate pou dir, be la, gouvernman pa pe fer mem kantite lakaz parey nou ti pe fer lor finish an 2019. Avek prozeksion bidze up to 2023, nou pa pe delivre sa mem kantite init, me selman ena boukou lezot ki pe cancel zot aplikasion. E dezorme, pou dir, laplipar bann klian ki pe fer sa, e bann klian ki nou kone, baze lor zot interaksion avek minister, avek zot bann housing officers, e bann dimoun ki ena bezwin lakaz. So, an lien avek COVID-19, sa i de pattern ki koman minister nou vwar. E ou'nn dir zot pe redwir lakantite lakaz ki pe gagn fer. Sa bann dimoun ki'nn peye depi, mon pa kone, 5 an, 10 an pase, ki arive ek zot, akoz zot pe onor zot langazman, zot pe peye tou le mwa, e la se gouvernman ki pa pe onor so langazman, non? Pa neseserman, akoz ler ou pou get li an term ki manier gouvernman i konstrir lakaz, hein? Mem si nou pe dir dimoun kontribie towards zot prop lakaz, e sa bann kontribision li mem li, i pa ase pou nou kapav at least pran larzan pou nou kapav fer bann kantite volim lakaz parey nou pe konstate. Zis dan prose 24 lakaz ki nou'nn fer dan koumansman 2018, 2019, gouvernman bizin pump in dan bidze minister anba capital expenditure, enn tipe plis ki 150 milion par lane pou nou soutenir sa program pou nou fer unit. Savedir, dan enn distrik, ou pe koz ou apepre, nou pe investi nou enn tipe par lao 30 milion pou fer lakaz ki inkli so konponan infrastriktir. So, indirekteman, ou pe vwar pou dir, mem si enn dimoun li mem li pe kontribie pou so prop lakaz, be ena bann lezot kou adisionel over and above ki nou bizin konsidere, e gouvernman li, i pump in sa larzan, e sa dimoun li fer repayment over time. Ler ou get bann lexanp partikilie ouswa analisis ki nou'nn fer lor bann dimoun individiel ki'nn gagn lakaz dan bann proze 24/24, ou pou vwar pou dir, an lien avek kou konstriksion, ki ler ti pe tender bann prodwi lakaz, ki at the end of the day, lakaz ki gouvernman pe fer, ki arive apepre 1.1, 1.2, tir sibvansion pou linfrastriktir, pou semin, de lelektrisite avek sewage, nou war, nou pou dir sa unit cost lakaz, i apepre 800 ekek mil roupi. E laplipar nou bann dimoun ki'nn antre dan lakaz, zot kontribision inn more or less enn tipe par anba 10% of sa unit cost. So, mem si dimoun pe fer zot kontribision, zot kapav dir zot pe onor zot langazman, me selman i enn tipe lwin avek sa real cost of sa lakaz ki at the end of the day nou met a zot dispozision. E gouvernman, li bizin trouv li larzan pou met dan bidze, ki vinn atraver sibvansion sirtou, avan ki sa klian i koumans son repeyman. Son repeyman, li over time, maximum 25 an. So, la, i montre kalite travay ki nou ena devan nou pou nou kapav fer dan sa bann moman letan ki devan nou. Akoz nou pe pran li, mem si nou napa kantite unit parey nou ti pe fer oparavan, 300, 350 lakaz, ki still, ler nou pe koz 2800 ekek dimoun, ou pou war osi, ou pou dir ena dimoun, matematikman, i bizin esper 8 an, 9 an, 10 an avan i gagn lakaz. Akoz, an term nimero, avek kantite abilite ki pei kapav konstri. So, i montre kalite travay ki nou ena pou nou fer, anmemtan, dan sa peryod letan la, linportans lor sa planifikasion. Pou nou kapav fer sir pou dir, going forward, program lakaz i vinn enn tipe pli soutenab e nou kone ki bor nou bann lakaz pou vini. E bann klian, zot devret kontrer pe profit sa loportinite, mwayin permet, fer zot bann ti saving atraver zot home saving scheme. Me i ena dimoun ki pa pe pey lakaz PS, right? Bon, si ou pe dir dimoun ki pa pey lakaz, nou pe dir samem sa 1600 dimoun ki lor koumansman, mo dir pa aktiv. I ena travay ki nou koumans fer lor la, e i form parti de bann diskision ki nou pe take up avek Cabinet of Ministers pou bann sanzman dan policy, akoz nou pa anvi, si ou pa pe pey lakaz, ou pa kapav vinn donn nou statistik koumkwa 1600 dimoun ki ena bizin lakaz. Nou pe get bann dimoun ki ena bizin lakaz, bann dimoun ki pe aktivman fer zot kontribision. So, i pou arive letan kot nou pou dir, be, si ou pa pe aktiv, nou bizin tir ou kouma enn dimoun ki ena aplikasion avek nou. Akoz ou bizin, si ou ena aplikasion, ou bizin pe servi sa aplikasion. Be bann dimoun parey ki deza dan lakaz, ki pa pe pey lakaz, ki manier zot kalkile si sa dimoun i kapav afford pou pey enn lakaz limem? Bon, ti war sa, ena de kiksoz, hein. Pou reponn ou direkteman lor premie bout. Bann dimoun ki deza dan lakaz la, savedir zot fini antre dan lakaz, zot ena house purchase swa rental agreement avek PMC. Sa enn lagreman ki zot bizin onore avek PMC. E PMC, li, li ena son record ki garde, e tanzantan, li rod so bann dimoun ki pa fer bann peyman pou fer zot bann peyman. Parey CEO mansione, li posib atraver COVID-19, ena bann dimoun ki pas bann diferan senario, me PMC finn fer boukou travay avek bann dimoun pou kapav at least aziste zot bann repeyman. Me par kont, ler ou pe antre dan lakaz de nouvo, par exanp, si nou pe allocate lakaz la azordi pou antre ladan in the next coming days, PMC, li fer sa ki nou apel amortization. Zot get enn tipe ou income, zot get ou laz, anmemtan zot etal sa repeyman sa lakaz lor sa peryod letan baze lor laz. E ler zot fer lexersis, zot kapav determine si ou kapav antre dan house purchase agreement, e vinn parey enn repeyman baze lor laz, li kapav up to 25 years. Ouswa si zot trouve ou pa pou kapav sustain enn repayment anba house purchase, la zot bouz lor house rental ziska ler ou sitiasion finansiel li improve. So, once ki allocation gagn fer, kontra avek enn house purchase ek house rental, li depan lor sitiasion sa klian. E bann kriter repeyman ki PMC li met an plas anba zot house purchase agreement avek zot house rental. Me selman nou tant pou pous bann klian pou al plis lor house purchase. Si ou mwayin finansiel pa permet, la ou fall back house rental. But ler ou rent, savedir the house is still PMC, ziska ler ou enter house purchase la, kikfwa ou koumans repeyman pou lakaz vinn pou ou over time. Ou'nn koz lor kriter. Nou kone ti ena sistem pwin ki ti gagn introdwir, ki ena boukou konfizion lor la, ki manier enn dimoun li gagn pwin, ki manier enn dimoun pa gagn pwin. Li ankor ena sa persepsion deor pou dir ou fodre ou ena enn kantite piti pou gagn enn lakaz, pou vinn enn priyorite, si ou le. Eski ou kapav eklersi sa? Lor pwin depar, setadir ler nou ti fer sa plan konpreansiv pou sekter lakaz 2017, nou ti vinn ek sa introdiksion sistem pwin, e li pa'nn zis vinn par azar. Ti ena boukou travay ki ti gagn fer depi 2013 an montan, avek boukou bann konsiltasion avek bann diferan stakeholders, pou nou kapav vinn ek bann paramet pou nou met dan sistem pwin. E limem li enn travay ki gagn fer par bann dimoun profesionel dan sa bann domenn sekter lakaz ek sekter sosial, pou nou kapav gete ki bann fakter ki inportan, e bann, nou dir bann determining factors ki pou kapav prioritiz enn dimoun pou gagn lakaz. E nou ti vwar pou dir lefe ki bann kiksoz predominan Sesel ti overcrowdedness dan bann sertin household, e ti ena osi bann danze kot bann, baze lor laz avek sex bann marmay, kot ena bann danze ki departman sosial ti pe dir nou, pou dir nou bizin, si out fason, avoid. La kot ou pou dir, ler bann zanfan ant bann teenagers, garson ek fi pa tro tro melanze, swa ena bann danze potansiel kot tonton an relasion avek bann lezot siblings dan household. Oh, so, an realite, from sa study, samem sa ki'nn fer nou vinn avek sa bann kriter sistem pwin, ki inkli ou dat laplikasion, si ou pe repey ou repeyman, wi ouswa non, si ou konsistan pou fer repeyman, ki manier ou kondision lakaz li ete la, eski dan move kondision, is in a state of repairs, ouswa is very poor conditions. And apre la, nou focus lor sa bann fakter sosial ki mo'nn mansione, tel ki overcrowdedness, bann laranzman dormi dan lakaz antie, ki reflekte, par exanp, konbien dimoun ki dormi dan lasam, e par lasam, ki bann diferan kalite dimoun ki pe dormi par lasam. Akoz nou kapav war pou dir enn mama ki partaz lasam avek son garson ki enn teenager, avek enn fi ki enn teenager, ouswa ena bann melanz tonton, tantinn ki pe partaz lasam ansam avek mama, papa, frer, ser, ouswa ena bann ki pe dormi dan salon. Si ena dimoun ki pe rent, konbien letan zot pe rent, bann single mothers, e anmemtan ki poursantaz ou saler ki pe al towards the rent. So, those are the criterias. E napa vreman enn kriter ki pe dir ou konbien zanfan ou ena ki donn ou pwin. Me selman nou mezir enn tipe linpak sa overcrowdedness dan a household and potential social impact on the whole family. So, those are the criterias ki dan sa sistem pwin. E wi, nou pe fer sertin lexersis pou nou kapav at least revize, akoz sa sistem pwin li pe vini depi 2017, inn permet nou, si ou le, met tou nou bann aplikan lor la, sirtou bann ki ena bann proze ki nou'nn allocate. So nou war enn tipe lavantaz avek sa, nou war enn tipe ki bon, enn pe mankman. So la, an term dialog ki nou pe fer, se ki manier nou improve enn tipe lor la, an liny avek direksion ki nou pe ale pou nou fer sa program lakaz vinn enn tipe pli soutenab. E ena bann dimoun ki zot tousel, mete enn zanfan, inn fini lekol, li ankor pe reste granparan, li anvi sorti, fer laplikasion lakaz. Me sa bann kriter, li pa defavoriz li pou li pa gagn enn lakaz, koumsi zot prioritiz enn lot dimoun ki dan sa problem sosial, si oule? Nou kategoriz nou bann bezwin lakaz avek nou bann klian an trwa kategori. Nou get bann klian ki tom dan bann affordable housing, savedir bann dimoun ki zot saler 12 000 par anba. And then nou kategoriz nou bann dimoun ki 12 000 a 20 000 e 20 000 par lao. Bann 12 000 a 20 000, sa nou dir nou bann kategori self-finance. E koz direk avek nou bann dimoun ki bann skilled employees, nou bann dimoun ki antre kouma bann graduates. And then 20 000 an montan, sa nou bann graduates ki ena enpe letan, zot ki pe gagn saler avek enn lanplwa ase rezonab. So, si ou pe dir mwa sa group dimoun, sa dimoun ki ou pe mansionn mwa, li tom dan kategori 12 000 an desandan, dan affordable housing, then indirekteman, li defavoriz zot. Me par kont, si son saler dan bracket saler 12 000 a 20 000, li gagn boukou plis lavantaz, akoz then li pirman about son abilite kouma enn dimoun pou li kapav raise finansman pou enn lakaz dan enn budget 800 000 and 1 million. Koumsa. Nou sel difikilte se ki, pou sa bann self-finance, so far, minister inn fer de proze. E nou pe reget enn tipe viabilite sa proze ki kapav koz ek bezwin, anmemtan sa kalite stil lavi ki sa dimoun pe aspire pou li viv, me pran an konsiderasion osi the unit cost, konbien koute pou nou kapav at least konstrir bann lakaz ki reste still within the budget. So, sa osi bann diskision ki nou pe fer internally, anmemtan avek kabinet, pou nou ankouraz enn tipe plis sa group dimoun, ena bann prodwi ki vinn enn tipe pli konstaman lor market pou sa group dimoun. E sa, avek enn move parey, nou santi pou liber enn tipe sa group dimoun pou kapav donn zot enn solision lozman. CEO, lor kote HFC, ki bann kriter ki fodre sa dimoun li pase pou li kapav kalifie pou gagn enn loan avek HFC? First and foremost, li bizin enn dimoun ki napa okenn propriete lor so nom. Ler mo pe dir propriete, enn later ek lakaz, hein. Tou laplikasion, li bizin pas through MLUH pou lemoman, e sa inn leka dan lepase. Kot bann housing officer, li vet sa bann laplikasion, li gete si sa dimoun, li pa'nn deza ena enn lakaz lor so nom. E bann lezot kriter, parey si sa dimoun so later, parey nou dir clear and clean, savedir li kapav pran enn loan an metan so later an gaz, ki HFC pou met enn charge lor sa later. Oubien si kekfwa so paran pe donn li permision pou konstri, so paran inn actually donn li sa permision e later so paran osi, li kapav gagn met an sekirite pou sa loan. Si napa bann problem zeritie, si sa dimoun li dan enn lanplwa stab, tou bann kiksoz ki ordinerman li asosie avek ler enn dimoun ki al pran enn loan. Ok? Once ki sa li fini fer, apre osi, li ena sa kontribision, personal contribution ki tou dimoun ki pe al pran enn loan, li bizin ena, li 7.5%. E pou bann dimoun La Digue, enn de zan pase, La Digue ek Praslin ti fer desann 5% akoz pri konstriksion li enn tipe pli o ki pou Mahé, anefe pli o ki pou Mahé. E once ki tou sa bann kiksoz inn gagn etabli, la sa dosie gagn anvoye kot HFC. E HFC, li plizoumwin fer bann assessment finansiel. Vedir pou get mod lanplwa sa dimoun, so saler, ki kantite loan li kapav kalifie. E li bann kiksoz ki normalman li asosie avek enn loan. Me selman sa ki inportan, sa dimoun li bizin dan enn lanplwa, li bizin ki li pa'nn zame ena enn lakaz, e li enn Seselwa ki pe travay. E ki bann prodwi ki HFC pe ofer zot? Ok, HFC ena diferan kalite prodwi, me selman ki vize ver lakaz konstriksion, i housing loan. Sa i enn loan ki, si enn dimoun i ena son prop later ki anrezistre lor son non, i kapav pran, e sa son loan amount i 1.2 milion. E bann second housing loan, li bann loan ki paran bizin donn permision sa zanfan pou konstrir lor son later, li i 550 000. Kikfwa ena dimoun i ava demande akoz sa diferans, akoz i ena pou fer ek risk. Akoz ler enn paran pe donn enn zanfan permision pou fer lakaz lor son later, i ena sertin risk ki asosie, akoz parey mo'nn dir pli boner, sa later i gagn met enn charge lor la. E si sa zanfan i default, then, si i arive ki i ena prosedir ankour pou foreclose sa propriete, the whole property i an danze. So, nou kit sa amount enpe ba, pou ki dimoun napa difikilte pou fer repeyman. Me selman, over the years, parey ler sa scheme ti komanse, nou pe koz bann letan SHDC, ti 130 000. E depi ler HFC inn komans loperasion, sa inn ogmante, inn ogmante ziska inn ariv 550. I enpe challenging pou dimoun fer lakaz avek, me selman i depan osi kalite grander lakaz, kalite style lakaz. Me selman nou filozofi, HFC, nou touzour remain responsive e nou anvi reste relevan. So, i pa ve dir ki sa pou reste koumsa pou ankor enn kantite letan. I kapav nou revize, me selman sa i tou depan lor resours finansiel. E enn kiksoz inportan, se ki dimoun i bizin realize, pli bien ki zot repey HFC, plis ki nou kapav improve nou bann prodwi ki nou ofer. Pli o loan ki zot done i 1.2 milion, en? Wi. Pou enn dimoun kalifie pou 1.2 milion, so saler fodre i pa pli o ki 30 000. Eski sa i vre? Wi, pou kalifie pou enn loan HFC, pou enn housing loan oubien second housing loan, ou saler, nou ena enn salary cap, ok? Ou saler bizin anba 30 000 net, savedir ler nou konsider zis personal income tax avek pansion, ok? Akoz, parey PS inn dir pli boner, nou target sertin kalite dimoun, usually i low to middle income earners, en. Bann ki pe gagn par lao 30 000, then i ena labank as enn solision pou zot housing loan. Ok, akoz ler ou pe mazine HFC pa enn labank. Nou osi nou bizin pret larzan ek labank, me selman nou kapav negosie lor to lintere, akoz nou pe pret gro som larzan. So, nou kapav pret dimoun a enn lintere rezonab. Me nou napa sa kantite resours pou nou kapav asiste tou Seselwa ki ti a kontan vinn kot nou, despite nou ti a kontan. Me selman osi la ou bizin mazinn son danze, akoz labank komersial osi ena son rol pou zwe dan lekonomi. E HFC pa kapav pran rol labank as such. Nou bizin konplimant labank. Meaning ki bann dimoun ki pa pou neseserman kapav kalifie enn loan avek labank, then nou la pou nou asiste zot. E la ma profit sa lokazion pou dir osi, labank koumela pou bann housing loan, pou bann secured loan, i ena bann good to lintere. Kekfwa dimoun pa le konfiz bann unsecured loan, bann loan ki zot pran pou consume. Li, akoz i napa sa mortgage lor later, sa charge lor later, son lintere tant pou pli o. Me bann housing loan, i around 9, 8, so, i more or less rezonab, mo kapav dir. E letan nou pe koz bann group priyorite, PS, mo vinn lor ou, i ena sa group return graduates, eski i ena lakaz ki pe done pou bann return graduates, i ena konplint deor ki swa sa bann lakaz condominiums i exorbitan son pri, ouswa i ena condominiums ki pe gagn vann avek dimoun ki pa return graduates. Bon, an term condominiums, en, i ena bann prodwi ki nou pe target enn tipe plis nou bann return graduates, me anmemtan, nou pa kapav fer zis enn prodwi spesifik zis pou return graduates. Nou anvi zot partisipe, anmemtan, osi bann dimoun ki zot saler 20 000 e an montan, i vinn kouma enn prodwi, zot ena bizin lakaz, kot zot osi zot kapav at least gagn benefisie avek sa. Ler ou pe get, baze lor unit cost, konpare avek bann lezot lakaz, nou pe war pou dir avan COVID 2019, nou ti pe fer nou, atraver program ki nou fer avek GICC, ki enn program lakaz condominium ki nou koumanse depi mem avan. Enn two bedroom ti pou 1.2 million e enn three bedroom 1.5. E sa, i still gagn subsidize akoz sa i baze lor model finansman ki manier GICC ti pou finanse pou fer sa bann unit, pou li kapav reste affordable at sa de pri ki mo mansione. Now, sa i gagn driven par the cost of construction, obviously, avek osi grander, avek quality finish ki nou pe mete lor sa bann prodwi. Still, at the end of the day, enn aplikan ouswa enn graduate, li bizin still kapav raise sa kapital kote labank komersial pou li kapav at least zwenn ek sa unit cost. So, ou ena sa laspe kot labank komersial, kot zot pou still demann ou ou personal contribution as part of sa loan amount ki ou pe al pran, ou pe al borrow, plus bann lezot fees ki vinn avek, be it legal fees, mortgage protection, ainsi de suite. Nou konstate ki, kouma enn graduate, si ou pe al kot labank pe dir ou, be ok, ou bizin donn mwa 10% or 20% of sa loan amount, some of them will not be able to raise sa kantite. Sa i pa ed sitiasion, kot ou pa vreman kapav dir ki bann labank komersial fer enn special product pou sa bann marmay, pou sa bann dimoun. Nou kapav fer enn dialog, but that will depend on labank osi, so bann policies, lefe ki labank komersial, so bann policy internally, e ki bann risk ki asosie avek sa. So, i enn bann landrwa ki nou santi pou dir, ena lespas pou nou kapav fer dialog avek bann labank komersial through Ministry of Finance, biensir, pou nou kapav at least gete ki manier nou kapav facilitate the process. Unfortunately, going forward, ena enn lexersis ki nou pe esey fer ansam avek GICC pou nou kapav revwar, avek sitiasion ekonomi la, right now, as it is now, what are we looking at in terms of a unit cost? Savedir konbien ena bann lakaz ki nou ti pe dir back then was 1.2 or 1.5, konbien pou koute going forward now? Akoz nou santi sa i primordial. Once ki ou unit cost, sa pou kapav match enn tipe ou abilite ou bann klian avek sa bann unit cost, e li a permet nou osi fer sa dialog aprofon avek sekter banker pou nou kapav gete ki manier nou kapav fasilite enn tipe pou sa bann group dimoun, an tou respektan kekfwa zot bann internal policies ki labank i ena. Apar lasemenn labita, nou konnen pou dir HFC osi pe selebre 18 an lexistans. CEO, explik nou enn tipe 18 an, ki manier HFC inn evolie, siouple. Inn enn gran parkour e mo fier pou dir ki monn la depi komansman. Akoz ler HFC ti pe ouver, mo ti kot SHDC. Anefe, mo ti ena apepre enn an edmi koumsa kot SHDC. E mwa, mo ti enn sa bann dimoun ki ti gagn swazi pou, through enn interview, pou al kot HFC. Nou ti koumanse 18 an pase e nou ti ena, mo krwar, 13 staff par la, 13 a 15 staff. E sa, over the years, inn monte, kouma la nou ena 53, 55, sorry, 55 staff. E mem nou ena enn brans Praslin, e nou ena enn lofis La Digue ki staff i ale enn fwa par semenn. So, an term loperasion, nou'nn agrandi enn kantite, e an term prodwi osi tou, inn ena enn kantite devlopman. Ler nou ti koumanse, HFC ti process loan zis up to approval stage. Savedir, bann assessment, bann underwriting ti gagn fer kot HFC, me selman sa ti gagn transfer kot Nouvobanq, Nouvobanq ti fer tou disbursement. Ok, apre osi, Nouvobanq ti responsab pou recovery of bann loan, savedir repeyman loan, fer sir ki dimoun i peye. Me selman, a longer ditan, an 2009, HFC ti war pou dir nou ti'nn ase kapab pou kapav take over sa loperasion an antie. E la, nou portfolio from Nouvobanq ti gagn transfer kot nou, e biensir, tou bann prosedir ki ti merit gagn fer, audit, tou bann kiksoz ti gagn fer, e nou ti take over sa portfolio from Nouvobanq, e nou ti koumans process loan from, depi son origination ziska ki son last disbursement, son recovery, everything. So, inn enn gran parkour e monn la pou mwa witness enn kantite kiksoz. Avan kiksoz kikfwa ti enn tipe pli manual, me selman ek letan nou'nn bouz plis lor bann digital e nou anvizaze devlop sa bann sistem plis ankor. So, inn enn parkour vreman interesan. vreman challenging, me selman nou fier pou dir ki pandan sa 18 an lexistans, nou'nn kapav pa zame al kot gouvernman pou okenn lasistans, akoz HFC, despite ki enn lakonpagni gouvernman, i bizin rod son prop larzan pou kapav donn dimoun loan, e nou'nn touzour kapav fer sa, e avek enn sistem recovery ki striktire, nou pa'nn zame war the need pou nou al rod lasistans. E HFC, over sa 18 an, as far ki mwa mo mazine, nou pa'nn zame fer loss as such, e lane pase nou still fer profi. E sanzman inn ena enn kantite, me selman inn vinn avek son bann challenges, me selman challenges pa vedir dan enn fason move, ou bizin rod fason pou manage. E parey si ou pou get evolision housing loan, ler HFC ti koumanse ti 250, e la inn ariv 1.2. Ti napa personal contribution, la i ena, ti napa home saving scheme, la i ena. So, yeah, mo kapav dir, i ena enn kantite evolision dan loperasion HFC. E dapre konpran, zot generate zot prop fon, eski i enn kiksoz fasil? Well, track record of HFC i ki nou touzour ale ek nou bann loan repayment ki labank inn pret nou. So, i pa sitan difisil pou nou gagn prete larzan. Me selman as much as possible, HFC i sey operate lor enn baz minimum borrowing. Akoz nou le kit nou lintere ase ba, akoz cost of funds can be very high, sirtou during the bann letan COVID. So, nou pa'nn zame al pran loan. Mo krwar dernie fwa nou ti pran enn loan ek labank ti an 2016 or 2015. So, all along, nou'nn fer sir ki nou bann dimoun ki'nn pret larzan ki nou pe repeye e ki nou kapav servi sa larzan pou repret dimoun. E Home Savings Scheme osi, i enn fason ki nou servi dan nou striktir finansman. Sa bann larzan ki dimoun i kontribie pou zot kapav gagn lakaz, sa nou osi nou servi li. E samem sa ki ou war sa bann dimoun i kapav gagn lintere at the end of the day, lor zot Home Savings Scheme osi tou. E si boukou plis dimoun pa repey zot loan, ki arive avek HFC? Anefe, ler COVID ti koumanse, sa ti enn nou bann pli gro latet fermal. Akoz nou ti pe prezime pou dir lefe pou inpe grav. E la nou ti fer bann stress test pou nou gete ki kantite repeyman ki si pa antre, ki pou fer nou ditor. Me selman, ou kestion spesifikman, si dimoun pa peye, si dimoun pa peye, then i pou enn gro problem lor nou. Swa gouvernman pou bizin step in, akoz nou pa pou kapav repey labank, ki nou pa anvi sa i arive. E lezot dimoun ki pe esper lasistans ek nou pa pou kapav gagne, i pou vinn enn katastrof dan limem. Avan pou termine, petet sakenn zot ena enn mesaz pou piblik ki pe gete. Vi ki nou dan lasemenn housing, housing i enn kiksoz ki vreman konplex, ki fode kekfwa ou dan sa sekter pou konpran. Akoz over the years, kekfwa PS taler elabor lor la, enn ta lakaz inn gagn fer, me selman nou war still demann i still kontigne. E HFC limem, li, pou sa 18 an, nou'nn aprouv loan worth of 1.7 billion rupees, ki still, selman i still ena demann. I parey mo dir, enn kiksoz konplex. E kekfwa i ena pou fer avek kalite lakaz osi ki kekfwa gouvernman inn fer dan lepase, akoz parler sa bann unit de lasanm inpe tipti, e as soon ki kekfwa enn zanfan i gagn son 18 an, 20 an, i le bouze akoz lakaz kekfwa i inpe overcrowded, ki zot ena rezon, me selman problem i avek supply prezan. I enn sitiasion kot mo krwar i demann asize fer enn bon study. Akoz mem mo rapel, World Bank, apepre 8 an pase, ti fer enn study. I ti war, zot ti pe kestione koumsi sa kantite lakaz ki'nn gagn fer, why ki sa demann i still o. Me kekfwa sa i bann kiksoz ki nou pou explore, akoz nou dan enn faz kot HFC, PMC, minister, nou pe sey rod fason pou nou kapav donn solision dimoun. E HFC, li, son rol, i kle osi ladan. E osi, mo ti a kontan fer rapel ek dimoun pou, si zot pran enn loan ek HFC, fode ki zot repeye, akoz zot frer ek ser osi, i bizin mem lasistans. Ena dimoun ki dan problem lakaz grav, e zot ti a kontan ena zot prop lakaz. E osi, kekfwa, anou get nou bezwin, rather than sa ki nou anvi. La mo pe dir sa akoz pri konstriksion over the years, i kontinielman monte. Ok? E si HFC kantmem ti pou dan enn pozision pou kapav fer mete loan sorti 1.2 pou vinn 1.5, pa tou dimoun ki kapav kalifie 1.5. Akoz i depan ou saler, i depan ou laz, i depan lor bann lezot fakter. So, mwa, mo ti a rather ankouraz dimoun pou fer bann lakaz ki kekfwa zot kapav extend dan lefitir, rather than fer lakaz koumsi pou suit zot lanvi, parey nou pe dir. Rather address zot need. I pa ve dir ki HFC against dimoun fer lakaz ki zot anvi, me selman nou war dimoun i gagn boukou difikilte par ler pou fini sa bann lakaz. So, sa i enn nou bann swe, e HFC touzour kontan ler nou war nou bann klian inn pran loan ek nou e actually pe antre dan lakaz, akoz nou filozofi i ki nou pa pe zis donn enn loan pou fer lakaz. Nou filozofi se ki nou pe donn enn dimoun, nou pe asiste enn dimoun ek enn loan pou li fer enn lakaz pou son devlopman sosial osi tou. Akoz proper housing, i lead to bann zanfan kekfwa perform pli bien dan lekol, akoz zot ena enn better environment pou study ladan. Kekfwa i tir sa bann tansion sosial ki misie ek madam i gagne, ki si zot ti napa enn lakaz, zot ti ena bann latet fer mal. So nou get li dan plis enn devlopman sosial osi tou pou nou bann klian. Wi, PS. Bon, lor nou kote, kot Departman Lakaz avek Minister, biensir, nou pou get li an term demann avek abilite pei, kekfwa pou konstrir plis lakaz. Nou war pou dir enn gro defi. Kot osi, i inportan osi kalite ledikasion ki nou amenn avek sa, akoz ou pa kapav zis get li dan sekter avek bann dimoun, bann aksioner ki ladan, me ou bizin gete osi bann lezot fakter ki pe kontribie pou kapav demann lakaz reste anler parey li ete. Nou santi pou dir solision pa zis antierman konstrir plis lakaz, me osi i vinn avek bann ledikasion ki bann lezot stakeholders i kapav amenn pou ede osi kontrol enn tipe lor kote demann. Dezorme, nou pe antre dan enn faz kot, baze lor bann kalite lakaz ki nou kontinielman fer, ki nou pe improve standar lavi nou bann dimoun, i vinn avek enn kou. E mem si gouvernman pe subsidize, nou santi osi pou ariv enn pwin kot nou bizin rod sa balans pou nou kapav fer sir pou dir i soutenab sa program ki nou pe inplimante, e nou pa pe zis fokis lor enn kous popilasion ki enn tipe pli vilnerab, ouswa ki ena plis bann bezwin ki gagn driven par bann fakter sosial, me osi ena enn solision pou bann dimoun ki ena bann laspirasion, bann profesionel, bann zenn, avek bann skilled employees. So, pou nou gagn sa maryaz avek sa bann solision kot nou kapav ena sa soutenabilite lakaz, affordable housing, anmemtan ena sa consistent flow of units pou sa bann dimoun ki zot pe planifie zot lavi e zot pe osi ena serten antisipasion baze lor zot lobzektif. So, li inportan ki ler nou gagn sa maryaz, anmemtan, sa ledikasion osi pe zwe son rol neseser. Akoz ki nou vwar dan lepase, so, si nou pa pe kontinielman zis sa ledikasion, zis parey nou vwar, nou fer boukou lakaz Roche Caiman, nou ti pe panse kekfwa bann letan nou a rezoud problem lakaz. Nou pa'nn reisi, nou reinvesti ankor dan Perseverance, e nou pe vwar pou dir demann i still reste anler. So, ena kekfwa nou santi pou dir ena enn lakoz ki nou pa pe vreman pe adrese, ki pe drive demann lakaz anler, e at the same time, ler ou pe get prozeksion popilasion, e ou pe marye li baze lor bann linformasion census, par exanp, 2010 ler ti antre, unfortunately, nou pa'nn kapav gagn census 2020 last year pou nou reazir lor bann statistics. E nou pe vwar pou dir lor sa de, lor census 2010, Avek sa lobzektif, mo montre ou pou dir nou pa sipoze ena problem lakaz per se, akoz nou ena ase lakaz, be it pa lakaz gouvernman, selman lakaz privately owned, me selman ena boukou presion lor gouvernman pou delivre, anmemtan popilasion, e pa pe, en popilasion, e aging population, which means pou dir ena serten group, kous nou popilasion ki pa pe fer zanfan. So pou nou pe antre dan sa prosin 3 an, 4 an, 5 an, avek still enn demann anler, ler pei inn investi enn kantite lor sekter lakaz, then nou bizin pe poz enn tipe, pe demann serten kestion. E samem sa ki nou pe fer dan sa bann prosin letan la, ki devan nou, bann letan ki'nn pase, ler nou pe war pou dir, be, bidzeterman, nou pa pe kapav trouv sa larzan pou pump in, pou nou fer 300, 350 unit par lane, anou planifie, be la nou pe planifie osi, nou bizin pran an konsiderasion bann diferan senario, an term akoz ki nou demann reste kontinielman reste anler, e kwa ki nou bizin fer pou program lakaz vinn enn tipe pli soutenab. So sa enn tipe mannyer nou pe get li. E anmemtan, mo ti a profite osi dan sa peryod letan ki nou ladan, ankouraz plis nou bann dimoun ki ena enn solision. Ki ena enn solision, ki ena enn morso terin, ki ena enn posibilite pou fer extension kot mami, kot paran, si ena enn posibilite, explore sa bann posibilite. Pa ki nou napa konfians dan bann proze lakaz ki devan nou. Nou ena gran konfians akoz nou planifie, nou profite, nou planifie nou bann 3000 lakaz ki bor pou ete. Me selman ler ou pe get li an term kou konstriksion, avek konbien pou kout gouvernman pou investi dan sekter lakaz, pou nou kapav at least amenn sa solision pou sa bann diferan group dimoun. Nou pe war pou dir, avek sitiasion ki devan nou la, e pou enn nesesite pou nou sanz enn tipe nou bann policies, ensi de swit, pou nou kapav fer sir pou dir bann program ki nou met ater, i soutenab e nou kapav, si ou le, ena enn prozeksion 2000, ankor dan 10 an, ki mannyer nou pou ete, akoz nou pa anvi fer enn serten progre an term nimero. Ler mo dir an term nimero, setadir an term demann, pou nou kapav, si ou le, redwir enn tipe sa linpak kot dimoun pe konstaman dir nou pe esper lakaz avek gouvernman, nou pe esper lakaz avek gouvernman. Anmemtan, vinn avek sa ledikasion, la ou pe espere, si ou tonm dan kategori affordable housing, what is it that you need to do? Akoz dezorme, 150 roupi, baze lor mwayin bann dimoun par mwa, si ou pe esper lakaz pou 10 an, i pa ariv ou, si ou le, avek pri enn lakaz la ozordi zour, i pa ariv ou par lao 100 000 ekek roupi. So, nou kone pou dir ena bann group dimoun, i baze lor zot mwayin, me selman ler nou bizin prioritiz ki bor nou bezwin i ete. So, sa enn tipe lor nou kote kot minister. E se lor sa not ki mo pou terminn program News Extra ki CEO avek PS ti pe donn enn tipe detay, zisteman, a lokazion Lasemenn Labita. Mersi pou swiv.